zoo sawv daws, ntawm no kuv yuav los muab tub zam choj peb txoj kev ua kwv ua tij, thiab txoj kev peb sib hlub sib raws, thiab peb txoj kev noj sib hlub haus sib ce, nyob koom zej koom zos thiab txoj kev peb khwv noj khwv haus. Ua ntej tshaj plaws tshwj xeeb yog tub zam choj cov me nyuam, los mus rau tub zam choj cov kwv tij, kuv nej yog ib co koom niam koom txiv yug. Ntshe thaum nej pom cov duab no lawm, cov me nyuam nej yuav nco nco txog nej txiv thiab nco nco txog nej tus kwv thiab tus tij uas tau ncaim ntawm thaj av no thiab lub ntiaj teb no yam tsis muaj hnub rov qab los lawm. Tub zam choj, koj yog ib tug nyob nrog nraim ntawm kuv. Koj lub suab xim xaus, koj lo lus, thiab koj txoj kev uas koj niaj hnub tuaj xyuas kuv, thiab peb tsoom kwv tij uas niaj hnub nyob noj ua ke, peb yuav nco koj mus tsis tag tsis kawg nawb mog. Koj lub suab xim xaus, koj lo lus thiab peb txoj kev nyob ua ke, noj ua ke thiab sib saib sib xyuas, zaum no ntshe yuav yog lub suab xim xaus uas nyob rau saum lub ntiaj teb no rau peb sawv daws saib los yog rau peb sawv daws mloog lawm xwb nawb mog. Muaj ntau zaus tub zam choj, kuv twb tag tag kuv txoj kev cia siab lawm los muaj koj nyob ntawm kuv ib tog tsev, muaj kuv nyob ntawm koj ib sab, es kuv niam muab koj xav ib phab los ua tub, ib phab los mus ua kwv, ib phab los mus ua tij, thiab ib phab los mus ua niam ua txiv. Koj nyob sov kuv tog vaj, kuv nyob sov koj tog tsev nawb mog. Sib raws puag pem Phuv Las mus, es peb sawv daws mus khwv noj khwv haus rau daim teb, es peb niam sib raws los mus tau 20 30 xyoo. Es ua kwv tij, koj hlub kuv, kuv hlub koj, es koj pab kuv, kuv pab koj. Me tub zam choj, zaum no koj yuav mus ntshe yuav tsis muaj tus neeg uas zoo li koj ib zaug ntxiv uas los zaum ntawm tej qhov rooj rau peb tej me nyuam tau pom ntxiv li lawm os. Tub zam choj, koj lub cev txawm mus li no lawm los peb cov me nyuam thiab peb cov uas nyob ze nrog koj no yuav nco koj thiab khawm koj lo lus. Peb muab koj txoj kev zoo thiab koj txoj kev ua neej es peb ua neej, koj tuaj nrog peb zov neeb, peb muaj qhov hnyav es koj tuaj nrog peb nqa, es koj ua peb luag, koj ua peb tsoom kwv tij sawv daws luag nyob rau ntawm thaj chaw no uas peb nyob rau ntawm no. Es txhua txhua hmo, txhua txhua tag kis muaj koj nyob nrog peb, es peb sawv daws niam los nyob ua ke, es tsis xov laj kab, los yog twb yog muaj koj yog tus hlob, koj txawm yug los ua phaj tub lawm los koj yog tus laus, koj yog tus tiv thaiv peb cov kwv cov tij thiab peb cov me tub me nyuam rau txhua leej txhua tus. Txoj kev sov siab rau hauv peb lub neej tiam no, peb txoj kev niam ntshaw ntshaw noj ntshaw ntshaw haus, ntshaw ntshai ib tug ncaim ib tug tuag tso ib tug tseg, es peb thiaj li khiav puag pem daim teb los mus khwv noj khwv haus, es los ze hauv lub hoo mom, los nyob ze los kom muaj tus los cawm tau yus txoj sia los nim yuav pab cawm tsis tau. Koj yog ib tug muaj tus mob phem phem, tus mob ntawd yog ib tug mob uas cawm tsis tau. Peb ua tib neeg nyob ces muaj yug yeej yuav muaj tuag, muaj tuag lawm ces yeej ploj zuj zus mus tag ib txhiab ib txhis uas yuav tsis muaj hnub rov qab los lawm. Es yog li no hnub no koj thiaj tau ncaim peb ib hnub mus lawm zuj zus. Cev nqaij daim tawv thiab lo lus. Nyob li cev nqaij daim tawv ces ib hnub yuav lwj zuj zus, ho lo lus ces ib hnub yuav tsis hais lawm zuj zus nawb mog. Koj yuav ncaim mus zaum no, yuav ncaim mus tag ib txhis, yuav tsis rov qab los li lawm. Koj ncaim peb mus tsis yog hnub no los yog tag kis, tsis yog ncaim mus ua zog los yog ncaim mus ua hauj lwm, los yog ncaim mus ua qhua, tsis yog ncaim mus tom liaj los yog tom teb. Txoj kev sib ncaim zaum no, luag tej laus sib piv lus hais tias kev ua neej nyob, peb ua neej nyob txoj kev tuag yuav zam tsis dhau. Es yog li no, koj yuav tseg koj tej me nyuam, tseg tej nyab, tseg tej tsiaj tej txhu, tseg tej vaj tse nyob nrog koj cov me nyuam thiab peb tsoom kwv tsoom tij sawv daws nyob rau hauv peb thaj chaw no. Es ntshe peb yuav tos koj, peb yuav nco koj kom mus tsis tag tsis kawg thiab koj lub ntsej muag los yuav ploj txij li hnub no mus zuj zus lawm os. Es thaum kawg no es kuv tsuas muab coj los tso thiab hais pub rau peb ib tsoom kwv tsoom tij. Yog nej leej twg los yog sawv daws los paub Zam Choj Hawj, yog li no nej sawv daws nrog kuv thiab peb sawv daws nco txog ua zaum kawg. Es thaum kawg no, es thov kom koj mus zoo, mus thov dua ib daim ntawv tshiab, nrhiav kwv nrhiav tij, nrhiav niam nrhiav txiv, nrhiav kev noj qab hnav zoo, thiab mus thawj dua thiab, kom noob nyoog nyob ntev ntev, es peb yuav rov qab mus ua kwv ua tij, saib puas yuav muaj dua ib tiam peb yuav tau los ua kwv ua tij, noj sib hlub haus sib cev. Koj nyob kuv tog vaj, kuv nyob koj tog tsev, es noj tsis suav nuj, haus tsis tshuav nqi. Koj muaj koj pub kuv, kuv muaj kuv faib rau koj noj rau tiam tom ntej no nawb mog.